Arti ni makna ni gondangta nangkiningan i, unang ma jujur. On ma ulaon di bona pasogit. Jadi ate dia pe hamu mulak sogot haduan, yakin do au, ingkon diingotonmu do ise ma na tinggal di bona pasogit i. I ma artinya. Jadi di parbue ni ulaon on, mulak hamu haduan, ingkon jumpangmu ma angka na niluluan dapot na nijalahan i do i. Ate. Iya. Jadi amang na malo nami, marmula do na uli, marbona do na denggan. Andorang so mangaliat hami, baen ma amang. Marmula-mula ma ho jo amang. Marsomba hita di tempatta. Mauliate, mauliate. Jadi barisopat ma tabaen annon mangaliat da.